Mejuah-juah, Mamre, Tugu, uga beritandu kerina. Salam damai sejahtera man banta kerina. I bas wari enda, malem ateta perban banci jumpa ka kita i bas PA Mamre Al-Rah virtual enda. Ope denga kita ngaloken Kata Dibata, mari rende lebe kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 306 ayat 1, bage pe seterusna kari, O Kam tinepa Dibata. I ja i bas paksa enda sipake arah BPMG GBKP i bas Moderamen nari musik enda. Terpujilah gelar Dibata, ope denga sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, terpujilah gelarNdu, Tuhan, malem ate kami wari enda ngaloken Kata Dibata i bas PA Mamre GBKP Tugu. Tuhan, ajari kemahenNdu, ajari kami kerina, gelah banci kami radu ras ngaloken KataNdu. Megegeh kiniteken kami, pulah kami i bas keadaan-keadaan si la bagi ukur, ngasup kami ngadapisa persoalan-persoalan kami i tengah-tengah doni enda. Bage pe iberekenNdu kami hikmat kerna keadaan diri kami, bage pe sekelewet kami, khususna isi doni enda, sebab enggo itepaNdu jadi mehuli kerina. Ajari kami, Tuhan, bas Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mamre kekelengen Tuhan, mari radu ras sialoken Kata Dibata i bas Yesaya 45 ayat 18 seh 19. Bagenda Kata Dibata man banta, Tuhan kap si nepa langit, seakaten Ia Dibata la lit. ItepaNa ras ipetembena doni enda, paguh dingen tahan i bas inganna. Taneh enda itepaNa la burbar, la mesuni, tapi mehuli gelah banci iiani. Ia me si ngatakenca nina, "Aku kap Tuhan, si deban la lit Dibata." Bahasa Indonesia, sebab beginilah firman Tuhan yang menciptakan langit, Dialah Allah yang membentuk bumi dan menjadikannya, dan yang menegakkannya, dan Ia menciptakannya bukan supaya kosong, tetapi Ia membentuknya supaya didiami. Akulah Tuhan dan tidak ada yang lain. Ayat 19, Aku ngerana la erbuni-buni, sura-surangku pe la Kubahan terbuni. Labo Kusuruh bangsangKu Israel maka Aku idaram-darami i bas ingan si burbar ras si mesuni. Aku kap Tuhan si ngataken ketuhu-tuhun, janah kai si benar Kupebetehken. Tidak pernah Aku berkata dengan sembunyi atau di tempat bumi yang gelap. Tidak pernah Aku menyuruh keturunan Jakup untuk mencari Aku dengan sia-sia. Aku Tuhan selalu berkata benar, selalu memberikan apa yang lurus. Mamre kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata enda ngatakenca man banta arah tema doni si mehuli. Doni si mehuli. Dunia yang diciptakan ataupun bumi dan isinya yang sudah diciptakan dengan baik. Dengan tujuan, tah pe tujunna e me gelah Mamre meteh maka Dibata si nepa doni enda alu mehuli. Njagai doni enda gelah tetap mehuli. Kai ertina enda man banta? Bas paksa pandemi corona enda, ibabai kita gelah njagai doni enda gelah tetap mehuli. Meteh maka Dibata si nepa doni enda alu mehuli. Ertina, amin agi keadaan bagenda, lit ate Dibata man banta kerina. Keadaan doni enda, adi siinget i bas Kejadin pertama kai si enggo itepa Dibata, enggo mehuli kerina. Ertina enggo mehuli, sempurna di dalam Tuhan. Kekelengen kami, kekelengen Tuhan, Mamre kerina, Kitap Yesaya ncidahken uga belinna keleng ate Tuhan, belinna kuasa Tuhan, belinna sura-sura Tuhan man kerina kalak si tek man baNa. Ncidahken uga maka Ia lit i tengah-tengah doni enda. Penungkunenna, ise kin Yesaya enda? Yesaya ertina Tuhan nelamatken. Lebih kurang lit telu kali kata Yesaya nelamatken. Kitap Yesaya termasuk kitap nubuaten si i bas ia e me nabi belin. Si enggo ieteh maka Yesaya enda ngasup ia nuriken sura-sura Tuhan, rancangen Tuhan seh maka ia ikataken nabi. Banci ka ikataken telu kali ia nuriken kerna keselamaten, e me ikataken Yesaya kitap keselamaten. Kekelengen kami Mamre Tuhan, Yesaya e me anak Amos, melayani i bas empat paksa raja-raja lit i bas keturunan Jehuda. E me Raja Usia, Raja Yotam, Raja Ahas, Raja Hiskia. Yesaya enda adi sinen, e maka ia keluarga kalangen tingkat si banci kataken tingkat atas i Jerusalem. Ia sekalak si erpendidiken. Ia pe lit bakat mengubah syair lagu-lagu ras ibereken Dibata karunia kenabian. Bage pe termasuk nabi si nggeluh i tengah-tengah keluarga raja-raja. Melala itandaina raja-raja. Seh maka ia pe banci mereken nasehat secara nubuaten man kerina raja-raja kerna politik luar negeri. Bage pe kitap Yesaya enda ncidahken uga kegeluhen Yesaya, ia sekalak si erjabu man sekalak diberu si ngaloken nubuaten kenabian seri ras ia. Karunia kenabian, ya. Dua anakna dilaki. I bas kegeluhenna teridah maka Yesaya sejaman ras Nabi Hosea ras Mika. Bage pe teridah maka kai si enggo isehken Yesaya bas jamanna, ncidahken uga ia belinna pengaruhna i tengah-tengah empat raja ndai. Melala kebiaren-kebiaren man raja. Seh maka ia pe mate sebagai nabi martir, sebagai nabi si igeleh. Adi igeleh jenda biasana pake sekin, enda pake gergaji. Ibekaken dua daging kulana. Si erbahanca e me Raja Manase, putra Hiskia, si tuhu-tuhu jahat ras kejam. La terligen kempak kita uga kegeluhen Yesus nelamatken isi doni enda arah kematen, arah kekekenna, bage pe nangkih ku Surga. Yesaya lit gambaren kematen si ncidahken pengorbanen si mbelin i bas nehken kebenaran firman Tuhan, kebenaran kuasa Tuhan, sura-sura Tuhan, rancangen Tuhan, seh maka ia pe mate bagi si enggo sieteh ndai, igergaji. Genduari mungkin la bage beratna serayan Tuhan ngaloken tugasna. Tapi tentu pertanggungjawaben serayan dan kemahen Tuhan kerina, baik pendeta, pertua diaken, pengurus sektor, pengurus kategorial, si enggo ipercayaken tugas-tugas man bana, tentu harus lit pengorbanen bagi Yesaya enda. E maka sekali enda, kai ate Tuhan man banta, maka arah kegeluhen Yesaya enda ipebetehkenna arah ayat 18 ndai, Tuhan kap si nepa langit. Seakaten Ia Dibata la lit, itepana ras ipetembena doni enda. Paguh dingen tahan i bas inganna. Jadi adi bahasa Indonesia ndai, katakenna maka, "Sebab beginilah firman Tuhan yang menciptakan langit. Dialah Allah yang membentuk bumi dan menjadikannya, dan yang menegakkannya. Ia menciptakannya bukan supaya kosong." Menciptakan. Artina Dibata nepa doni enda, maka gelah itandai manusia e Ia. Gelah si itepana enda lanai mesuni, ntah pe gelah ula kosong nina kin bahasa Indonesia. Bukan supaya kosong. Arti kata kosong i jenda labo terjeng iiani keadaan e. Tapi kosong gelah lit kuasa Dibata teridah i ja ingan e iiani. Contoh, kami gundari i Mahoni. Kam ntah i sektor Semper, sektor Walang, sektor Plumpang, Cilincing. Tentu i bas ingan-inganta sekalak-sekalak, bage pe Sukapura, ingan si ibereken Dibata e iiani. Adi gundari trenna i rumah saja nina. Enda paksana i rumah. Tempat ini jangan sebagai tempat, hanya tempat untuk berteduh, bukan. Tapi tempat di mana kita bisa melihat Tuhan ada di dalam rumah di mana kita tinggal. Amin. Di mana tempat itu bukan tempat yang kosong, yang didiami oleh kuasa kegelapan, ada pertengkaran, ada kejahatan, bahkan di tempat-tempat tertentu ada pembunuhan, membuang mayat di belakang rumah dan dikuburkan di halaman. Bukan. Bukan seperti itu yang diinginkan Tuhan. Tempat kita bukan menjadi tempat kosong karena Allah hadir di mana kita ada. Amin. Mamre? Amin. E maka adi tatapndu inganndu tading genduari, ngataken bujur kal kita man Tuhan, ma bage? Bujur Tuhan, banci kami tading jenda. Bujur Tuhan, banci kami tading rumah Pertua Emeritus Tarigan mergana. Sebagai pendeta, tugu kami tading jenda, malem kal ate kami. Uga kam, i bas rumah si inganindu e, malem nge atendu? Ntah rusursa kami Moria enda merawa-rawa. Ntah rusursa anakndu, anakta kerina, la bagi ukur. Sekalenda ate Tuhan kita ngidah uga Ia erkuasa i tengah-tengahta e, gelah ula mesuni Ia si ndilo ngiani kita bas pusuhta, gelah rumahta, suasana keadaan kegeluhenta, malem ateta. Mamre kekelengen Tuhan, i bas paksa enda me ikataken jenda, Tetapi Ia membentuknya supaya didiami. Akulah Tuhan dan tidak ada yang lain. Enda penekanen maka didiami di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Mulai kita bangun pagi, beraktivitas, malam tidur, Sekarang kita sudah ditekankan ibadah keluarga, dan apakah ini sesuatu pertanda bahwa doa kita didengarkan Tuhan? Maka di Jakarta Utara termasuk kota yang sudah jalur hijau, tapi jangan dulu senang. Saya membayangkan setiap rumah tangga kita berdoa, berdoa dan ikut akan protokol kesehatan pemerintah. Kita mendiami rumah kita dalam keadaan pandemi ini, tapi dengan doa, dengan berharap pada Tuhan bersama suami istri dan anak-anak di dalam rumah kita ada kuasa Tuhan melindungi kita semuanya. Dan Jakarta Utara diberitakan sudah bebas dari covid nina secara umum. Tapi apakah kita langsung bersorak-sorai kemudian keluar dan bebas? Tidak. Tetap protokol kesehatan itu harus kita jalankan. Bahkan mungkin ketika harus sudah bisa keluar pun, kita harus punya kebiasaan yang sudah normal. Pakai masker, mencuci tangan, rumah kita harus bersih. Bersih, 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 dan tidak lagi menunjuk siapa yang membersihkan rumah. Semua anggota keluarga harus sudah punya kebiasaan bersih di rumah, bersih badan, bersih rohani. Roh dan jiwa kita dibersihkan dalam nama Tuhan. Sehingga pada kenyataannya ada tiga sumber daya yang harus kita galakkan. Yang pertama, sumber daya rohani. Di dalam ibadah, doa pribadi, dan hubungan kita dengan Tuhan, perbuatan kita dalam tiga tugas gereja, bersekutu, bersaksi, dan berdiakonia. Sumber daya manusia, kita juga harus belajar banyak tentang kesehatan, tentang keadaan, dan juga mungkin menambah skill, mencari informasi-informasi, menambah kemampuan. Ada banyak yang Tuhan sediakan pada saat ini melalui virtual dan bisa kita cari. Bahkan, masalah dana-dana sekalipun, jika kita katakan kepada Tuhan, pasti ada jalan keluar. Bagi orang percaya, katakan amin. Mau bagi, Mamre? Yang ketiga adalah sumber daya alam. Ketika kita mengatakan sudah menerima Tuhan di dalam doni enda si mehuli nina, doni si mehuli, maka sumber daya alam yang ada di sekitar kita adalah tanggung jawab kita untuk melestarikan, memelihara, dan menjaga, baik di rumah kita, Bagi kam Mamre yang masih merokok, jangan merokok sembarangan. Kalau boleh di luar rumah. Kalau boleh ada tempat asbaknya. Kalau boleh jangan lagi merokok. Untuk menjaga kesehatan. Dari sumber daya alam itu, kita sudah berpartisipasi tidak membuang sampah sembarangan. Tidak membuang hal-hal yang tidak berguna bagi orang lain, misalnya plastik di mobil langsung buang sampah keluar. Jangan lagi. Bahkan mungkin kita dalam kecintaan tentang menumbuhkan semangat penghijauan, boleh ikut dari klub-klub yang memelihara, go green misalnya, contohnya memelihara alam. Boleh ikut Mamre, bahkan kita juga boleh membangun komunitas untuk cinta alam. Nah, saudara-saudara, Mamre kekelengen Tuhan, hari ini biarlah kita mengambilkan satu komitmen di dalam kehidupan kita, sebab Mamre sebagai bapa tengah jabu, ia garda depan i bas jabu, maka enggo ietehna Dibata si nepa doni enda, maka ia pe njaga doni enda gelah tetap mehuli. Iani ingan si enggo ibereken Dibata alu mindo Ia ngkuasai kita i ja kita tading, i ja kita ringan, maka ingan e pe jadi mehuli. Ndauh kerina maraklesa, kecelakaan kah, bencana kah, e kerina ipedauh bas kita nari, totonta sehat-sehat kita kerina. Amin, Mamre. Biarlah hari ini di dalam tema kita, doni si mehuli, jadi man banta kerina. Ibenaken i bas rumahta lebe. Amin. Amin. Terpuji gelar Tuhan. Sebelum kita berdoa, mari kita bernyanyi. O Tuhan, Kam tetap, i bas Kitab Ende-enden 182. Terpujilah gelar Tuhan. Adi ras Tuhan kita lalap, maka megegeh kita kerina, semangat kita, ngasup kita mbabai keluarganta i bas melewati keadaan pandemi corona enda. Aminna gia la bagi ukurta, tapi tetap kita sehat, megegeh, Dibata masu-masu rejekinta kerina. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu. I bas situasi keadaan enda, tek kami i ja pe kami tading, ikawalindu kami, iberekenndu gegeh guna ndalani protokol kesehatan rohani, protokol kesehatan jasmani, gelah kerina kami, Tuhan, mejuah-juah. Bapa, Kam masu-masu pemerintah, bage pe terus ku daerah, khususna pe Taneh Karo, berekenndu kami kerina kalak Karo pengertin pengangkan, semaka kota-kota kami pe kerina banci idemi kuasa Tuhan, semaka kerina kami patuh nandangi Tuhan, patuh nandangi protokol kesehatan pemerintah. Tuhan, mekuah atendu kami kerina, bage pe isi jabu kami, pengasup Mamre jadi bapa i tengah jabu, mbabai kerina keluarga i bas Tuhan, jadi teladan i tengah-tengah gereja, perpulungen, terlebih i bas jabu-jabu kami. Anak-anak kami pe kerina ngikutken Kam i bas keadaan enda seterusna seh asa Dibata nirangken kami tengah-tengah doni enda. Jumpa ras Kam. Tuhan, enda toto kami, pasu-pasundu si impar man kerina Mamre tugu, i bas nambahi kiniteken, kesehaten ras rejekina pe kerina, kinirsadan, semangat, ergiah-giah i bas jadi Mamre i tengah-tengah GBKP Tugu enda khususna. Enda toto kami, Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur, janah ngajari kami pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangi kami bas si lit nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa di dalam surga, ku berterima kasih. Amin. Mejuah-juah man banta. Semangat Mamre, Tuhan berkati. Shalom.